الحمد لله القائل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. Sidang yang dirahmati Allah, marilah kita berusaha meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan bersungguh-sungguh menegakkan syariat di segala ruang kehidupan, menjunjung tinggi perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatasi segala tuntutan selain. Mudah-mudahan dengan kesungguhan kita membangunkan takwa di dalam jiwa kita akan meraih kasih dan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia dan di akhirat. Memandangkan kita sudah memasuki bulan Zulhijjah dan bakal menyambut hari raya Idul Adha atau hari raya Kurban, maka mimbar pada hari ini akan membicarakan khutbah bertajuk kebutuhan berkorban. Sidang ummah yang dirahmati Allah, sejarah pensyariatan ibadah haji dan kurban tidak dapat dipisahkan oleh dua insan yang agung, iaitulah Nabi Ibrahim dan anak-anaknya Ismail alaihi wassalam. Tidak ketinggalan di sisi dua insan agung ini ialah seorang wanita, istri dan ibu yang hebat, iaitulah Hajar alaihi salam. Hubungan kekeluargaan tiga insan ini dalam melaksanakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatasi hak kasih sayang manusia yang wajar menjadi ikutan dan pedoman umat Islam. Apabila Nabi Allah Ibrahim alaihissalam diperintahkan untuk menyembelih kepada Ismail alaihissalam, baginda terus melaksanakannya tanpa ragu-ragu. Inilah bukti betapa teguhnya hati Nabi alaihissalam terhadap perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun terpaksa mengorbankan nyawa putra kesayangannya. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah As-Saffat ayat 102 mengenai perintah korban. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahtuka fanzur madza tara. Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insyaallah minas sabirin. Maksudnya, maka tatkala anak itu sampai umur berusaha bersama-sama Ibrahim, Ibrahim berkata, wahai anakku, sesungguhnya aku melihat dalam mimpi bahwa aku menyembelihmu, maka fikirkanlah apa pendapatmu. Dia Nabi Ismail menjawab, wahai bapakku, laksanakanlah apa yang diperintahkan kepadamu. InsyaAllah kamu akan mendapati aku termasuk di kalangan orang-orang yang sabar. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, apa artinya sejarah ini pengorbanan Nabi Ibrahim alaihissalam dan putra Ismail alaihissalam yang sangat tahu kita bicarakan? Jika kita tetap bersikap tidak ambil berat dengan ibadah korban yang sangat tahu disunatkan, sedangkan kita berkemampuan, sewajarnya kisah itu mampu meruntun jiwa kita untuk mengorbankan segala harta dan membuktikan keimanan dengan ibadah korban sebagaimana yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jumhur ulama berpendapat bahwa hukum ibadah korban adalah sunat muakkad, yaitu sunat yang sangat dituntut. Tarafnya lebih tinggi daripada sunat biasa dan nilai pahalanya lebih besar. Begitulah sinonimnya agama ini dengan pengorbanan. Maka atas nama sunnah ini seluruh umat Islam yang berkemampuan amat digalakkan melakukan ibadah korban bermula pada 10 Zulhijjah selepas salat Idul Adha dan khutbahnya sehingga 13 Zulhijjah. Lakukanlah sembelihan
korban tidak kira siang atau malam selagi masih berada dalam lingkungan waktu-waktu tersebut, yaitulah hari raya dan hari-hari tasyrik. Para tetamu Allah yang diberkati, adalah perkara-perkara penting yang harus diberi perhatian dalam pelaksanaan ibadah korban. Antara adalah yang pertama, niat melakukan ibadah korban mestilah ikhlas semata-mata karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan niat yang ikhlas dapat menghapuskan segala dosa-dosa kecil yang pernah dilakukan. Darah yang mengalir keluar daripada binatang yang dikorbankan seumpama mengalir keluar dosa dari tubuh badan manusia. Yang kedua, orang yang melakukan ibadah korban adalah haram untuk menjual daging tersebut. Yang ketiga, daging korban mestilah dihati-hatikan kepada fakir miskin di dalam khalid. Utamakan yang berhak menerima terlebih dahulu. Pihak yang bertanggung jawab mengedarkan daging korban mestilah memastikan setiap fakir miskin dalam khalid mendapat bahagian dari daging korban tersebut. Janganlah ada usaha untuk menyimpan atau mendorong daging korban bertujuan untuk diambil oleh pengedar daging korban. Yang keempat, daging korban atau bahagian daripada binatang korban tidak boleh dijadikan ubah kepada tukang penyembelih. Namun, ubah yang bukan dari binatang korban tersebut adalah dibolehkan. Imam Muslim rahimahullah ta'ala meriwayatkan daripada Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an aquma ala budri wa an atasaddaqa bi lahmiha wa juludiha wa adillatiha wa an la u'tiya al-jazzara minha. Maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memerintahkan aku menyembelih unta-untanya yang disembelihan ketika haji. Baginda memerintahkan agar aku mensedekahkan daging, kulit dan apa yang menutupi belakang unta-unta itu seperti pelana dan seumpamanya. Baginda juga memerintahkan agar aku tidak memberikan kepada al-jazza yang penyembelih dan pelawak sedikit pun daripadanya. Yang kelima, daging korban yang tidak diakikkan kepada fakir miskin hendaklah dalam keadaan mentah. Terserahlah kepada fakir miskin tersebut sama ada ia yang dimasak, dijual atau diberikan kepada orang lain. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, lihatlah betapa Islam amat menuntut umatnya berkorban dalam membangunkan syiar dan syariat Islam. Pengorbanan itu juga memberi maksud perihal mengorbankan segala keupayaan seperti jiwa raga, harta benda, masa, kehidupan dan segalanya untuk mencapai keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Antara pengorbanan lain yang boleh dilakukan ialah pengorbanan harta. Harta yang Allah Subhanahu wa Ta'ala kurniakan adalah ujian dan amanah yang perlu disalurkan ke jalan-jalan Allah. Setiap harta yang dikorbankan di jalan Allah akan dibalas dengan ganjaran yang berlimpah ganda. Ini jelas dinyatakan melalui firman Allah dalam surah At-Taubah ayat 20. Alladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan 'inda Allah wa ulaika humul faizun. Maksudnya, sesungguhnya orang-orang yang beriman dan berhijrah serta berjihad pada jalan Allah dengan harta benda dan jiwa mereka adalah lebih besar dan tinggi derajatnya di sisi Allah daripada orang-orang yang hanya memberi minum, orang-orang kafir dan orang yang memakmurkan masjid saja. Dan mereka itulah orang-orang yang berjaya. Pengorbanan masa dan kepentingan pribadi. Peruntukkanlah sebahagian masa dan korbankanlah sedikit keselesaan pribadi demi menjayakan sumbangan kepada agama. Lihatlah betapa dunia Islam hari ini bagaikan tiada pembela. Majoriti umat Islam sibuk dengan dunia masing-masing, lalu mengabaikan kewajiban mempertahankan agama. Justru korbankanlah kepentingan diri semata-mata membela agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah yang mencerminkan keteguhan akidah kita kepada Allah. Pengorbanan melawan hawa nafsu yang membinasakan. Sesungguhnya hawa nafsu sentiasa membawa ke arah keburukan. Jika kita berkorban mengikut hawa nafsu, tentulah kita tergolong dari kalangan orang-orang yang bijak. Sebagaimana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi daripada Sayyid bin Aus radhiyallahu anhu, al-kayyisu man la nafsahu wa 'amila lima ba'da al-maut wal 'ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'ala Allah. Maksudnya,
Sedangkan orang yang lemah adalah orang yang dirinya mengikuti hawa nafsu serta berangan-angan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pengorbanan jiwa, inilah kemuncak pengorbanan hamba kepada Tuhannya. Bukankah nyawa yang dikorbankan Nabi Ismail demi membuktikan taat setia kepada Allah? Bukankah ramai para syuhada kubur mengorbankan nyawa demi mempertahankan agama? Inilah pengorbanan teragung yang hanya mampu dilakukan oleh insan-insan yang benar-benar beriman dan mengharapkan kebahagiaan abadi di akhirat. Justru itu, marilah kita bersama-sama berkorban untuk membantu umat Islam di seluruh dunia mengikut kemampuan kita, sama ada dengan wang ringgit, tenaga, buah fikiran, doa dan sebagainya. Semoga dengan sejenis pengorbanan yang kita hulurkan ini, ia tetap dinilai sebagai amal soleh dan sebagai bukti kejujuran iman kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sidang yang dirahmati Allah, sesungguhnya ibadah korban mengandungi hikmah yang begitu luas dan perlu difahami oleh setiap umat Islam. Hikmah-hikmah inilah yang akan menjadi pendorong dan membentuk keazaman di dalam jiwa orang-orang yang beriman untuk menyempurnakan ibadah korban. Marilah kita hayati beberapa hikmah dari pensyariatan ibadah korban. Antaranya yang pertama, mengembalikan ingatan kita kepada kisah pengorbanan Nabi Ibrahim alaihissalam yang sanggup menyembelih putranya Nabi Ismail alaihissalam sebagai tanda ketaatan kepada perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala tanpa bertolak balik. Yang kedua, membentuk jiwa yang sanggup berkorban sebahagian rezeki dan nikmat kurniaan Allah Subhanahu wa Ta'ala demi kepentingan orang lain. Dengan beribadah ini, kita dapat memberi dan mengalih-alihkan nikmat kepada insan lain yang serba kekurangan. Imam Syafi'i menganjurkan agar orang yang menyembelih korban mengambil tidak lebih dari 1/3 dari korban tersebut. 1/3 dialihkan kepada kaum kerabat dan 1/3 untuk fakir miskin. Oleh itu, dalam proses pengalihan daging korban perlulah dipastikan semua fakir miskin di wilayah kita diutamakan dalam senilai menerima alihan daging korban ini. Yang ketiga, menyemai dan menanamkan sifat terpuji dan ketakwaan ke dalam diri dengan mengutamakan ketaatan dan rasa cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengatasi cinta kepada harta dan keluarga. Yang keempat, menyemai dan menanamkan sifat murni ke dalam diri dengan mencontohi kesabaran dan ketabahan Nabi Ibrahim alaihissalam dan anaknya Nabi Ismail alaihissalam. Dan yang kelima, melahirkan tanda kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala terhadap nikmat rezeki yang telah dikurniakannya. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Al-Hajj ayat 34, "Wa likulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru ismallahi 'ala ma razaqahum min bahimatil an'am fa ilahukum ilahun wahidun falahu aslimu wa basyiril mukhbitin." Bermaksud, dan bagi tiap-tiap umat Islam telah kami syariatkan penyembelihan korban supaya mereka menyebut nama Allah terhadap binatang ternak yang telah direzekikan Allah kepada mereka. Maka Tuhanmu ialah Tuhan yang Esa. Karena itu, berserah dirilah kamu kepadanya dan berilah kabar gembira kepada orang-orang yang tunduk patuh kepada Allah. Mengakhiri khutbah, marilah sama-sama kita memahami inti dan maksud yang sebenar di sebalik syariat ibadah korban ini. Mudah-mudahan ia mampu menjadi titik tolak ke arah perubahan diri dengan azam dan tamak yang lebih jitu dalam menghadapi kehidupan yang lebih mencabar. Lakukanlah ibadah korban dengan penuh ketakwaan dan mengharapkan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Al-Maidah, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Watlu 'alaihim ma atnaka bil haqq إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر فقال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين." Maksudnya, dan bacakanlah wahai Muhammad kepada mereka kisah mengenai dua orang anak Adam, Habil dan Qabil yang berlaku dengan sebenarnya, yaitu ketika mereka berdua mempersembahkan satu persembahan korban untuk mendampingkan diri kepada Allah, lalu diterima korban salah seorang di antaranya Habil dan tidak diterima korban dari yang lain yakni Qabil. Berkata Qabil, "Sesungguhnya
aku akan membunuhmu. Habil menjawab, hanya saja Allah menerima korban dari orang-orang yang bertakwa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayat wa dhikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat